لكم تسئنا كنزمرينا لإግዚአብሔር كنمسجدون كنملخون ماسك رسعيو praise God እሺ pastor ካብ መዝሙር ዳዊት 139 ተንብበልክ حتى ቦገርናው መዝሙር ዳዊት 139 ካብ ሓደ ስጋብ 18 እሺ ኢየሱስ ከምበ ጎይታዬ ንስኻ መርመርካኒ ፈለጥካውንን ንምቕማጠይን ትንሳይን ትፈልጦን ሓሳባተይ ካብ ርሑቕ ተስተውዕሎ ጎይታዬ ሓንቲ ቃል መልሓሰይ ከየላስ ኖ ኩሉ ትፈልጥ ኢኻ እሞ ምኻደይን ምድቃሰይን ትምርምር ንብዘሎ መገደይ እውን ኣጸቢካ ትፈልጦ ኢኻ ድሕሪትን ብቕድሚትን ከበብካኒ ኢድካውን ኣንበርካለይ እዚ ፍልጠት እዚ ኣዝዩ ይገርመኒ ልዑል እዩ ከርክቦ ኣይክእልን ካብ መንፈስካ ናበይ ክኸይድ ካብ ገጽካስ ናበይ ክሃድም ንሰማይ እንተደየብኩ ንስኻ ወለኻ መንፈሰይ ኣብ ሲኦል እንተንጸፍኩ ኖ ንስኻ ዊኻ ኣኽናፍ ወጋሕታ እንተወሰድኩ ኣብ ወሰን ባሕሪ እንተተቐመጥኩ ኣቡኻ ኢልካ ክትመርሓኒ የማነት ኢድካውን ክትሕዘኒ እያ ጸልማት ይኸውለኒ ኣብ ዙርያ ዘሎ ብርሃን ከዓ ለይቲ ይኹን እንተበልኩ ንስኻ ጸልማት እኳ ይጽልምተካን ለይትኻ ከም መዓልቲ ትበርህ ጸልማትን ብርሃንን ንኣኻ ሓደ እዮም ንኾላሊተይ ንስኻ ፈጠርካየን ካብ ከርሲ ወላዲተይ ኣለምካኒ አሜን እግዚአብሔር ሰናዩ ቀጽል መስተንክርን ድንቅን ጌርካ ፈጢርካኒ ኸሞ ኸማስ ወካየ ግብርታትካ መስተንክሪው ነፍሰይ ኣጸቢቓ ትፈልጦ ብሕቡእ ምስተፈጠርኩ ኣብ ከርሲ ምድሪ ምስት ዓለምኩ ኣዕጽምተይ ኣይተኸወላኻን ኣዒንትኻ ድቅ ኸለኹ ረኣያኒ እተን ምዱብ መዓልታተይ ሓንቲ ነበረት ኩለን ኣብ መጽሓፍካ ተጻሕፋ ወኣምላኽ ሓሳባትካ ንኣይ ክንደይ ክቡር እዩ ቁጽሮስ ክንደይ ዓብይ እዩ እንተ ቆጸርክዎስ ካብ ሕፃ ይበዝሕ እንተ ነቓሕኩ ገና ምሳኻየ ወኣምላኽ ንረሲ ኮታ አሜን ሓሳባትካ ንኣይ ክንደይ ክቡር ኢሉ ጽሒፉሎ this psalmist እግዚአብሔር ሁሉ ንዓና ዝሓስቦ ሓሳብ ሰናይ ንዓና ዘለዎ ሓለዋ ንዓና ዘለዎ ፍቕሪ ንዓና ዘለዎ ለውሃት it is unmatchable እስከ ሓሳብ ዕላና ወልዒና እቲ ሁሉ ዝገበረና ሰናይ እንዳዘከርና ኸነመስግኖ ኢና እግዚአብሔር ብሽመይ ስለትፈልጠኒ ኣብ ምድቃሰይ ኣብ ምትሳይ ምሳይ ስለዘለኻ ኩሉ ጊዜ ተመስገን You knew me before I came to this world You had already designed me for your good works You had designed me for your good purpose ኣዋይ ዘለካ ሓለዋ ለውሃት ፍቕሪ ኣዝዩ ብዙሕ ስለዝኾነ ተመስገን እግዚአብሔር The heart of the Father for his children is greater than anything we could think of. እግዚአብሔር ሰናዩ እግዚአብሔር የፍቀረናዩ እስከትናይ መስቀል ስራሕ ዝገበረልና እንዳዘከርና ብድሕሪኡ ወንድሕሪ ምድሓና ጸጉ ኣብዝሑ ስለዘብሰሰልና መንፈሱ ሙሉእ ብሙሉእ ስለዝሃበና እቲ ዘይከኣል ክንክእሎ ዝገበረና ካብ ክብርና ክብሪ ዘሰጋግረና በሐደሽ ህይወት ክመላለስ ዝገበረና እግዚአብሔር ናይዚኣ መዝሙር ናይዚኣ psalm ጸሐፊ the way he was speaking about the way God knows him he knew and trusted that God is his best option ምስ እግዚአብሔር ይዝሕሸና ምስ እግዚአብሔር ይዝጥዕመና ካቤቱ ወጪና there is nothing we can find to satisfy us እግዚአብሔር ዕጋበትናን ዕረፍትናን እግዚአብሔር ሰላምናን ሓጎስናን ንደቁ ዝሓሊ ኣቦ ኢና ንምልኽ ጠንጢኑ ዘይገድፈና ፍጹም everywhere we are he is there with us መንፈሱ ካባና ዘይፍልጥ ንረድኤትና ፍጡን ዝኾነ we are always on his mind no matter how much we want we forget the needs and desires of the people we love the most እግዚአብሔር ግን every single person on this planet is on his mind at every moment he's thinking about their present their future up to መገድ ዘይብሉ ዝመስል already መገድ ገይሩሉ
لما أنتنا إجزابير فقرنا إجزابير لوحات نذكرنا إنا خنزمر نذكرنا إنا كنا مسجنو. Let's not take it for granted. The heart of God is so large for us. Nothing can separate us from the love of God. Nothing in heaven, nothing in earth, nothing spiritual, nothing physical. Just think about that. Think about our past mistakes. Think about the flaws that we have, the weaknesses we have. Day after day, we are committing a sin in our thoughts, in our words, or in our actions. Somehow, He still loves us. Thank you for loving us. Thank you because your heart for me is big. وحزيز اللو تري ماي زارا خاينا كنزمرينا أبو يزدع مننا عي أبتن السخاز الله خاي وزحشننا عايز كنبرلو منفس أملاخ أبزلو والسلام هيوت مسترفو يوزلو سلف أول خاص للوهات كاتمسكن لو هاد
ኣዳው ኣልዒሉ ምስጋናይ ምስጋናይ እንሆ ኣምልኾ هاليلويا هاليلويا اسكن እግዚአብሔር ምስጋና ዘለዎ ብዕለት ታበጣቂት ድምጽ ምስጋናና ነስምዖ ሎሚ ንዓኻ ዝኸውን ምስጋና ንዓኻ ዝኸውን መዝሙር ንዓኻ ዝኸውን ኣምልኾ ኣለኒ ስለቲ ኩሉ ሰናይካ ስለቲ ኩሉ ፍቕርኻ እግዚአብሔር ንዘለዓለሙን ምሳኻ ምንባር መሪጽ ኣለኹ ንዘለዓለሙን ምሳኻ ስለዝሰማማዓኒ ንዘለዓለም ምሳኻ ምውዓል ንዘለዓለም ምሳኻ ምንባር መሪጽ ኣለኹ ካብ ቤትካ ክወፅእ አይደለም forever where you are ኣብቲ ንስኻ ዘለኻዮ ዝጥዕመኒ ኣብቲ ንስኻ ዘለኻዮ ዝጥዕመኒ ንዓይ I don't want to get used to living anywhere else እስከ በጣቂት ናይ ዘላለም ሕይወት ቃላለካ ናበይ ትኸይደ
Saga
ዓለም ንስኻ ምርጫና እግዚአብሔር ኣብቲ ንስኻ ዘለኻዮ ይሕሸና ኣብቲ ንስኻ ዘለኻዮ ጥዕመና ስጉምትታትና ኩሉ ኣብ ኣሰርካ ይኹን ስጉምትታትና ኩሉ ኣብ ኣሰርካ ይኹን ካባኻ ዘይኮነ ኣይኹነና ካባኻ ዘይኮነ ይትረፈና ንኽብርኻ ካብ ተፈጠርና ምሉ መዓልቲ ንኽንዝምረልካ ንኽመስከነ
نخنا مسجنك كاب تفترنا ملو معالتي مسجنانا نبخا كنقربنا ملو معالتي كنافرنا عللكم لا ينعها نزل على نسخة كتكبر كتمسجن كتبالغ زقباك هاي እግዚአብሔር Yes, is you not in a purpose. This is our duty to worship God in spirit and in truth. بحق and بمنفس إن እግዚአብሔር كنملخ. This is His desire. This is His delight. إحنا ترى كنا كل فطرة everything exists to give Him glory. Everything exists to give Him praise. Everything exists to magnify Him. Everything exists to give Him attention. سكن እግዚአብሔር حساب بعدلتا عوينا تمسكن تبارك للسخا بينها أملخ كتوسد بعوزهونك كل فطرة يزمرنك كل فطرة نعها يمسكنك أنا وين مسكن كوينن يمسكنك እግዚአብሔር يملخك Yes. Just think about it, the greatness of God. It's a zaybat عبيت أملاخ. Yes. بينها أملاخ كتوسد بعوئها. بينها وداسك توسد بعوئها. قدوس نابلو. ليت معالتك كزمروا الكاس وعلو. Yes. نخبرها كاب فتركني I will worship you. بحق بمنفس كوينة كم لغكاي. سكلوا معانتي بحق بمنفس كوينة كم لغكاي. سلزق بحاكا زبل أدعوا العيلو. أفو خفيتو ناي مسكانا ناي أملخو دمسينا سبحان እግዚአብሔር. يقب بحاكايو بينها. كبري يبل يسجد الكاو أتالم سماين مدرن صفت أرى ألفا وميغان زخونن
ኣብ ሰማያት ኮነ ምድሪ ኣይተረኽበካ ተወዳዳሪ ክፍሎይና ኣብ ሰማያት ኮነ ምድሪ ኣይተረኽበካ ተወዳዳሪ ኣብ ሰማያት ኮነ ምድሪ ኣይተረኽበካ ተወዳዳሪ ኣብ ሰማያት ኮነ ምድሪ ዝወዳደሮ የለን ሰማያት ኮነ ምድሪ ኣይተረኽበካ ሰማያት ኮነ ምድሪ ኣይተረኽበካ ተወዳዳሪ ብስልጣን ትገዝእ መንግስትኻ ብርቱዕ ኣምላኺኻ ብለካ ብስልጣን ገበርካ ነዚ ዝገበርካ
ኢኻ ኣምላኸይ ስልጡን በይንኻ ክንብለና I'm
Abet
تعبي عبيد كندي تعبي كندي تسلطن عبيد كندي تسلطن كندي تعبي عبيد كندي تعبي تسلطن عبيد كندي تسلطن عبيد كتعبي عبيد كتعبي عبيد كندي تعبي عبيد كتسلطن عبيد كتسلطن عبيد كندي تسلطن عبيد كتعبي عبيد كتعبي عبيد كندي تعبي بأمرنا زيت بتصح عبيد كتسلطن عبيد كتسلطن عبيد كندي تسلطن عبيد كندي تعبي عبيد كندي تسلطن عبيد كندي تعبي عبيد كندي تسلطن هاليلويا عبيد كندي تعبي عبيد كندي تسلطن سماين مدرن زفطرك كندي تعبي كندي تعبي عبيد كندي تسلطن كندي كعبي دقاقمو واجهو عبيد كندي كعبي كندي كسلطن لومي وين عبي لومي وين سلطونيو لومي وين يسرحيو لومي وين يفوسيو لومي وين يناقفيو ناي زلعالم on top of everything on his throne forever ካብ ዙፋኑ ዘውርዶ የለን ካብ ዙፋኑ ዘውርዶ የለን ከምዚ ዝበለ ኣምላኽ ኢና ንምልኽ ከምዚ ዝበለ ኣምላኽ እዩ ጸሎትና ዝሰምዕ ከምዚ ዝበለ ኣምላኽ እዩ ጸሎትና ዝሰምዕ ተራ ሰብ ኣይኮናን because of his power in us ሎሚ ወን ይሰርሕ ሎሚ ወን ይፍውስ እዩ ሎሚ ወን የድሕን እዩ ሎሚ ወን ሓያል እዩ ሎሚ ወን ክብሪ ኣምልኾ ክወስድ ብቑዕ እዩ ኣምላኽ ጥንቲ ዘይልወጥ the same God who created heaven and earth thousands of years back is here with us today. There should be nothing that worries us. Nothing should be worrying us when we know this is the kind of God we serve. Sabat ዝበሉና it doesn't matter. Zigana ዝበለና it doesn't matter. What matters is who you worship. Who you worship. ኣነ ዘምልኾ ኣምላኽ ሰማይን ፈጣሪ ሰማይን ምድርን ዝኾነ ኣልፋን ኦሜጋን ዝኾነ ዘይልወጥ ኣምላኽ ዝፈልጥ I shall not fear. ኣይፈርሕን ኣይሽበርን عبيد كتعبي عبيد كتعبي عبيد كندي تعبي اسكلومي وين يأمنو إيزم رسل فوسي غقبرني أبكوت كنا قفني كابت زلوه وكونتات بمسكانا ملي أكتس إزقبرني عبيد كتعبي عبيد كندي تعبي لومي when you are greater than my situation لومي when بزرعه هو بزسمعك هو بزتنكف هو أيكون كون I walk by faith and not by sight I walk by faith and not by sight Declare it I walk by faith and not by sight The God that I serve is greater than my situation. The God that I serve is greater than my fear. He is greater than my weakness. He is greater than my strength. The Word of God says that our righteousness is like filthy rags in front of Him. And our wisdom is like foolishness.
trust your situation into His hand. When I say these words, the first thing that comes to your mind, whatever situation it is you are in, whatever it is you are feeling, whatever it is that is on top of your mind, I cannot see it, I cannot hear it, and He can hear. And He is telling you, I am greater, I am bigger than whatever you are facing. It is not about what people have told you. It is not about what my thoughts, my temptations have told me. I will cast that imagination down. Because the name of Christ is bigger. Because the name of Christ is bigger. Because the name of Christ is bigger. And greater is He who is in me than he that is in the world. This is why I fight not with flesh and blood. I don't fight with my own power, with my own strength, but with the full armor of God. Because God never loses. God never fails. God never stops His work. Always active, always ready, always there, always available. زيدكم زي حلال زيدكم زي حلال كم زبالة أملاخنا نملخ سكلومي وان أبو submit قبرو surrender قبرو كله كنتاتكم كله situations ناتكم. Is this كبيرن نيرو until this moment? But I have been reminded that my God is greater. I have been reminded that there is nothing above the name of Christ. شم يسوس حنسا مستوعنا everything must obey it. Everything must obey it. بس شم يسوس تبعها للو نجر يلوت ونجدن لومون كنتاتنا كلوت لومون هون زشجرنا whether it's a sin, a practice, a habit. God is able to help us overcome it. نايمو داتا بحق إن بمنفسنا كنزمرلينا بحق إن بمنفسنا أملخك أملخك زعبين بحق إن أخبرك As I've always said when I come on here, easily I ودغني because they know everything they experience, someone has seen it before them. Everything they are seeing, God has seen it before them. Everything they are walking in, God walked in it before them. እግዚአብሔር ውን ምሳና እዩ ሎሚ ውን ሓያል እዩ ሎሚ ውን ይኽእል እዩ ሎሚ ውን ይዛረብ እዩ ሎሚ ውን ይሰምዕ እዩ ሎሚ ውን ይምልስ እዩ ተባረኩ